Nasa 4,000 na waterbirds ang nanotaran sa Cabusao Critical Habitat sa Cabusao, Camarines Sur, makalisan pikundusir na Annual Asian Waterbird Census kanakalis na semana. Ang nasambit na census, pigkukundusir taon-taon tuyong ikadua asin ikatulong semana kan bulan nin Enero. Kasabay kan census sa Africa, sa Europe asin Neotropics o Neotropics sa irarom kan International Waterbird Census. Objeto kay ni na mapaurog pa ang kaaraman dapit sa waterbirds. Mamonitor ang numero kay ni asin ang madeterminaran ang presenteng kamugtakan kanasambit na gamgam na subuot pigkukonsiderar na wildlife species. Pira sa mga nanotarang waterbirds sa tulong site sa Cabusao Critical Habitat, iyo ang whiskered tern, little egret, Pacific golden plover asin iba pa. Apwera sa Cabusao, makondusir man in siring na census sa probinsya ng Catanduanes ngunya na aldaw. Marurumduman na kanakaaging taon, 10,000 na waterbirds man ang nanutaran sa manlain-lain na lugar sa interong Kabikolan kung sa inaitala sa Cabusao ang pinakadakol na numero kaini.